Уважаемые участники, члены жюри, педагоги, родители и гости конкурса, мы приветствуем вас на муниципальном этапе республиканского смотр-конкурса репертуаров школьных театров «Театр. Школа. Многообразие в единстве», посвящённый Году единства народов России. Школьный театр — это площадка, где развивается талант, крепкий командный дух и рождаются первые серьёзные творческие победы. Театр учит нас понимать себя и других, видеть красоту в обыденном и смело выражать свои мысли. Сегодня вы не просто играете роли, вы делитесь частичкой своей души со зрителями. Слово для приветствия предоставляется председателю Общественной палаты Хунзахского района Аварскому Кайтмазу Рашидудиновичу. Здравствуйте, уважаемые друзья, школьники, педагоги, родители, состав жюри. Я очень рад, что от имени членов Общественной палаты Хунзахского района имею возможность поздравить вас с сегодняшним очень важным, интересным и содержательным мероприятием. В Хунзахском районе сегодня стартует республиканский смотр-конкурс школьных театров. Учитывая, что у каждого мероприятия есть определённая часть, чему и кому и как посвящается, в данном случае сегодняшнее мероприятие, он посвящён Году единства народов России. Поэтому эта специфика, я думаю, будет заметна и в репертуарах школьных театров. Если вспомнить предыдущие аналогичные мероприятия, я тоже принимал участие в составе жюри, должен сказать, что для нас было большой неожиданностью увидеть талантливых детей, одарённых артистическими навыками и способностями. Было приятно смотреть на композиционную часть каждого представления, каждой школы. Видно было, что с ними работали хореографы, вокалисты и соответствующим образом те педагоги, которые, исходя из своих знаний, способностей, возможностей, подготовили хорошие команды для смотра конкурса. Я думаю, что в этом году профессиональный подход к этому мероприятию будет ещё более содержательным. И думаю, что жюри оценит все критерии, предъявляемые положением, и надеюсь, что справедливым решением и хорошим выступлением наших детей мы придём к общему мнению, кто вышел в финал и кто будет представлять Хунзахский район на республиканском смотре-конкурсе. Поэтому мне остаётся пожелать всем участникам этого мероприятия хорошего, добротного выступления. И хочется надеяться, что, значит, справедливость жюри тоже будет на хорошем уровне. Желаю хорошего просмотра и хорошего выступления всем школьным коллективам. Спасибо за внимание. Ну а так как эта программа конкурсная, то должно быть и справедливое жюри, которое оценит по заслугам всех выступающих на этой сцене. Аварский Кайтмаз Рашидудинович, председатель Общественной палаты Хунзахского района. Гасанов Махач Магомедович, замначальника Дома культуры имени Шахрудина Шамхалова. Магомедова Фатима Камиловна, редактор газеты «Сельский труженик». Курамагомедов Гайбек Магомедович, генеральный директор «Хунзах ТВ». Магомедов Магомед Джабраилович, преподаватель ДШИ. Пусть этот конкурс станет для вас шагом вперёд в искусстве, подарит новые знания, друзей и незабываемые моменты. Удачи и вдохновения всем коллективам. Нашу конкурсную программу начинает театральный кружок имени Инусилава Тайнусинской средней общеобразовательной школы с постановкой «Слово во славу единства». Расул ХӀамзатов, «Россиялъул солдатал». Симферополалда буго гӀамаб хоб, анкьго гӀурусасул, цо аварасул. Хабада эхетун буго чармил танк, чанги тушманасул бетӀер чӀинтӀараб. Мармар гьецӀоялда хъван руго цӀарал цӀадулал васазул нилъер ватӀаналъ, цӀализе риччан те гьел гьудулзабаз, цӀализе риччан те гьел тушбабаца. БукӀана кӀудияб Крымалъул их, авлахъал багӀарлъун рукӀана тӀухьдуз, бищун гьитӀинасул 20 сон бугеб, 20 щуялъ бищун кӀудиял ругел. Микьго кьалул хъиргъу, кьералъул васал, гьал разведкаялде рахъарал мехалъ, щивасул рукӀана рикӀкӀад кирниги, я бахӀарай лъади, я абурай яс. Ургьиб ракӀ букӀана анищазул цӀун, гӀащикъал ракълилал къоязухъ урхъун. Амма гьал рахана чармил танкалде, гьаз гӀумруги кьуна таваккалалъе. ЛъикӀго букӀа, рота, рагъулал вацал, немцазул мугъалде нахъе буго нух. Кинан нилъер васал рагъда хваралан, хадуб гӀаламалъе бицана нугӀзаз. Дица къокъаб куцалъ такрар гьабила гьаб лъагӀелас цебе букӀараб хӀалтӀи. Гьеб букӀана гьадин, рогьалил нужа, рохьазул бацӀазул бадири гӀадин, нилъер гӀолохъаби гӀалхул боязул, гӀарада чагӀазул гулбукьи ккан. Жидер чан бихьарал гъачагъаз гӀадин, гъираяб тушманас босана ишан. Расги барахщичӀо гулахиралда, гваргъан цӀа рекӀана чармил танкалда. Бусен бухӀулелъул гӀанчӀи киниги, яги ругънал щварал гъалбацӀал гӀадин. Нилъер гӀолохъабаз танк жибго тана, тушманасде данде жалго рахъана. Тушбаби гулбузде рукӀинчӀо язихъ, тушбаби яргъиде рукӀинчӀо янгъиз. Гьезул гӀарадаби гӀергӀелел руго, гьезул пулемётал пештӀелел руго. Кинан нилъер васал рагъаралали, гьеб нус-нус тонаца буго бицине. Рагъана гулбуца, рагъана хучдуз, рагъана хадур гьел цабзаца, квераз. Рагъана бадисан канлъи инегӀан, рагъана каранлъ ракӀ бугогӀан мехалъ. Вай, дир Аминат, унтунилан гӀодобги билъизе дихъа рес бугев яс, цо лахӀзаталъ чӀезе щоларо, гьабун рагӀалде щвезе жоги щибго гьечӀо. Вай, Къурбан гӀаги щиб хӀалда вугев, унтичӀого гӀаги вугевищ? Вуго чиха эвги чӀаго гӀатӀго, херлъун вугев гурени, унта-щокълъун вугев чи эв гуро. Эсие цо гурганги гьабилилан, цӀакъуги босизе, васасе ракӀги щун яхъун йикӀанаан. КӀудияй чӀужуялъул хӀал щиб бугеб, гьури мучӀачӀого гӀаги йикӀунищ? Вай, йиго чиха гӀаги хъарахъа. Жиндирго канлъи гьезухъе. Дир кибе халдаса ин? Вас хьихьизе мадар гьабулеб батила гури ай. Вай, гьабуларебищ? Ай, гьечӀого нижер рукъалъул пайдаго гьечӀо. Дур щиб хӀал бугеб, вацха, анкьила, мунги регӀуларого гӀадин бихьина, кӀалъачӀого хутӀани. Парахат буго, Азиматул, нахъасан чанагӀаги рахъинилан, гьаразего гьунахъ чӀвачӀо рукӀана. Биххараб гъогъор цо чӀегӀераб цер бугилан рагӀун, гьейда хадур инейилан ругоха ал. Гьа, нижер Къурбанги рагӀана дида гьелъго бицунеб, цо лъикӀаб хъудур гьечӀелъул пайда щиб? Дурго гӀачиязул ургъалида вукӀайилан дунги йикӀана гьесда абулеб. Дунго Къурбаница абунищ гьедин? Рахъана, гьадин хъачухъ къалазе букӀазе, дун гӀалимлъи кашфалъи хадур ахъине. Вай, антало, биххулищ бугеб гьадин? Вай, биххи, цо балагьило. Гьари, гьари, антало, бахъана. Биххи. ТӀадго букъизе мусруйищ гьесеб дуе бугеб, цо гӀутӀиги кӀалги кквезе щвел кколареб гьесухъе. Ох, дур кӀал щулалъай, цо ракӀалдеги щвезехъин букӀинчӀо. Мая, антала. Амина! ЦӀодоралъ йичӀчӀе, дир яс, йигищ мун гьанив? Варе, варе, Батул, жинца кьезе бегьуларо! Бихья! Мая, кӀудие гьекъе! Ох, дуе алжан кьея, Аминат, гьедин гьабичӀеб хъулухъалъул пайда щиб? Гьанже дун яхъина, Аминат, дир гьеб кьея цӀакъуги, кьея цӀакъуги дихъе. Рихьа, Батул, чапсат кье. Мая, дир яс Батул. Вай, баркала, баркала. Хаду-хадуги яхъина, Батул. Аминат! Ва Аминат! Аминат! Ой, солдат, жогин, щиб къваригӀараб? Цо дагьабги лъикӀлъи, дир яс, гьалъул ишалъ къечго кколеб гьечӀин. Ма, гьекъе, микьнукъадаса бачӀигин дуда гьеб. Вай, цӀакъ тӀагӀам бахъараб лъим щиб, дир яс? Гьебги хӀарамаб буго дуе. Гьав антало кив вугев, дир яс, жакъа? Дур инсулги эбелалъулги хабаде вахъине ана, бичӀчӀанищ? Ия! Унти, гьаб гӀахьдал гӀада чорхолда жаниб тезе! РагӀичӀоха, дир яс! Чанай ана, чӀужугӀадан къудал тӀанчӀаз хирщад! Вай, ав чанайго щай, дир яс! ХъущтӀаниги, тараниги, гьадаб гъазилъ варачӀониги рагӀичӀого щасда бугеб! ЛъикӀаб хӀал къотӀулеб буго, цӀораб къотӀегин дур кӀал. Гъазил молода цебе гьесул чӀужуялъулги яцалъулги букӀараб магӀил гьалак. Дуйго рицӀцӀалъи ятаги хъач хӀехьчурал. Гъазил гужгат ретӀун цоял, чухъа ретӀун цоял, гьусул гъалангун гьезда букӀараб хӀал. ЮнцӀа, кӀалмада, юнцӀа! КӀихӀи-кӀихӀи йихъизе бегьулалъул пайда щибха? Ой! Доб кӀудияб хабалазул рагӀалда бугеб цо халат гьабзани гьечӀищ, дир Аминат? Гьадаб буго гъазил хоб. Вай, я чуду! Ой! Ма, абатӀа гӀодайкӀа! Гьенисаги бахъун дуда къадари чӀвазе ккаги хабраб хутӀаб гьеб. Вай, БачӀунеб гурищ царацаги абун бугеб? Дур къачӀараб гуро, жакъа кидищ къачӀараб? Гьединищха дуца букӀа къан бугеб? Щиб дуца илгъайда чӀван? Нужеда лъай бан, гӀакӀилъас букӀана гьелъие лъикӀаб жо. Баркилъаги жо анкьал букӀунеб. Щибго гьабизе ккеларо, ракӀлъи чулго анкьал, гьабсагӀат лъилъила. Вай, ракӀалдаги щвечӀо, бихьясул анкьала. Вай, анкьала, вай. Нух битӀаги ханчӀ нужее. Всем привет! Ты где была? Почему опаздываешь? А почему вы все такие нарядные? К чему вы готовитесь? Ты что, забыла? У нас сегодня репетиция. Какая ещё репетиция? Нам же Айшат Шамилевна дала задание подготовить номер. Ведь скоро во Дворце культуры состоится праздник, посвящённый Году единства народов России. А, точно! Я забыла! Я сбегай за костюмом. Надеюсь, не опоздаю. Здравствуйте, ребята! Здравствуйте! Вы готовы? Да, да, почти готовы. Ух, вроде успела. Раз все на месте, давайте посмотрим на ваше выступление. В нашем классе собрались ребята разных национальностей, и каждый из них покажет свой танец. Мой дед любил говорить, что надо беречь свой язык, обычаи и традиции своего народа. Я аварец. Релъи-хъуй гьечӀого рохизе лъалел, магӀу чвахичӀого гӀодизе лъалел, гӀишкъул рекӀараб цӀа цӀунизе лъалел, магӀарулал ругел лъикӀал гӀадамал. Я чукча. Иин, иин, тек бирин, кул, кул, винит, веген мы олет. Я нагайка. Нагайдин кайги сансис кинунде, батурлер юкламган тунунде, йореклерин кётерген, согисларда атберген, копту кёрген дамбра. Я кубанский казак. Отпустите мене, мати, з казаками у поход, до кардана с рідной хати рудый конь мене свезёт. Я татарин. Татар кьизи, татар кьизи, санкиде син тай юдис, юреклени кьатира, ты кьаравтни ярикьватира. Я чеченец. Бувцал соцада савош, юкъедо ацан хирадош, вочаде шейх дикадош, къасда деш бувцал нагь намуд. Я русская, мы, россияне, гордиться вправе нашей великой священной страной. Русь, бриллиант в драгоценной оправе, отныне до века и быть ей такой. замечательное выступление. А вы, Айшат Шамилевна, любите танцы? Да, конечно. Когда я была примерно вашего возраста, я ходила на танцевальный кружок. Правда? Покажите нам, пожалуйста. Да, да, покажите, пожалуйста, покажите. Вот это да! Мы даже представить себе не могли. Вот видите, ребята, театр и танцы приносят радость всю жизнь. Поэтому продолжайте заниматься своим любимым делом. А теперь давайте станцуем все вместе, ведь наша сила в единстве. Россия, вперёд! Ты опора и сила, гордость моя. Россия, вперёд! Наш великий народ, большая семья. Россия, наш дом. Бесконечное небо в любимых глазах. Тобой окрылён. Мы к победам идём, всё в наших руках. В этой стране мы рождены, Россия — это мы. В сердце твоём Россия, вместе непобедимы. Вера, любовь и сила, вместе навсегда. В сердце твоём Россия, вместе непобедимы. Один черкеску носит, другой надел халат. Один рыбак с рождения, другой оленевод. Один кумыс готовит, другой готовит мёд. Одним милее осень, другим милее весна. А Родина, Россия, у нас у всех одна. Живёт на севере народ, о нём не знают и поныне. Он так же ест и так же пьёт под мирным небом у России. И та Суява перед ним, и снег поющий и хрустящий. Живи, ничем не победим, народ Ямала настоящий. СанхӀама нохчи Юсуф инелата, хӀуначох веха со дозала адеш, со вахар, со хъачар, мулачу мети, со гутар хирмабу хӀан пусардеш. Кабардино-Балкарии славу воспевает во многих стихах. И признаю, что слава по праву не померкла ни капли в веках. Кабардино-Балкария, чудо земное, дивный край водопадов и скал, и жемчужину эту, как сказку, наш великий поэт воспевал. Во мне течёт казачья кровь, мой род с фамилией казачьей. И в глаз говорю, я не в бровь, я настоящая казачка. Эх, Осетия моя, что ж тебя красивей, краше всех земля твоя и народ твой сильный. Солнце светит ярче, воздух здесь роднее. Счастье где-то впереди, осетины верят. Наша дружба, наша вера с нами будет навсегда. Наша сила, наша воля не погибнет никогда. И пока на белом свете солнце светит нам во вслед, дагестанцам всем желаем быть едиными навек. Сколько нас, нерусских, у России, и татарских, и иных кровей, имена носящие непростые, но простых российских сыновей. Любим мы. Любим мы края свои родные, и вовек, и завтра, и сейчас. Отделить нельзя нас от России. Родина немыслима без нас. Я русский человек, и природа Дагестана близка мне. О ней я пою. Я русский человек, дочь своего народа. Я с гордостью гляжу на родину свою. Уважаемые гости, так как вы приехали в наш благодатный, гостеприимный Хунзахский район, я хочу вас ознакомить с достопримечательностями моего района. Внимание на экран. Водопад Хобот. Озеро Кучох. Каменная чаша. тобою искренне горжусь. Твоим истокам сердцем прикоснусь, твою красу словами не объять, о ней лишь можно в песнях воспевать. А теперь я предлагаю вам посетить эти места с нашим весёлым туром. Гуро, битӀунаб гьечӀо. ГӀудузаби, Дагъистан, гьелъул борхалъиялде ваха гьедин абулеб: ахал тӀогьода руго, тӀогьал гӀазада руго, гӀатӀидаб Каспиялда гумилъе долел руго. Позвольте обратиться. Царица, у нас проблемы есть. Мне стоять или лучше сесть? Как хотите. Кто-то распри учиняет, страна наша пострадает. Дело нужно прояснить. Проясняйте, так и быть. Вот теперь сижу, страдаю. Кто же распри учиняет? Что за нравы, что за мода? Чтоб народ против народа, что делить им, выяснять и друг другу досаждать? Не пойму, чего им нужно? Не живётся людям дружно. Грустит царица, сидит невесела, голову свою повесила. Сон пропал и аппетит, сердце ноет и болит. Ночь не спала, всё думу думала и к утру всё же придумала. Министра ко мне, срочно! Министр, записывай в свою тетрадку. Для полнейшего порядка я велю завесть тетрадки. Записываешь? Чтоб весь люд переписать и народу счёт узнать. Знать, какого кто сословия, в жизни каковы условия, настроение какое, моё намерение благое. Я хочу про всех всё знать, требую всё записать и отчёт представить мне, как дела идут в стране, сколько наций и каких, приезжих, также коренных, при царице как живётся, что им естся и что пьётся, средства ли им на всё хватает, может, кто недоедает. Все подробности о каждом. Для меня всё очень важно, чтоб порядок был в стране, люди быть должны в цене. Записал? Можешь идти, министр. Министр как есть всё записал и поручение гонцам дал. Разбежались гонцы в царства разные концы, и у каждого тетрадь, чтоб всё точно записать, сколько малых и больших, сколько стариков седых, кто им жить мешает дружно и чего народу нужно. Матушка, дай молвить слово. Что, задание готово? Или ещё чего удумал? Говори уж, что задумал? Царица, а чтоб в стране был мир, собирай-ка званый пир. Нет, на пир средств много нужно. Тогда, может, фестиваль? Вот это можно. Сам придумал или как? Я же вроде не дурак. Что, обиделся? Да ладно. Говоришь ты больно складно. Пусть представят все народы всех достойных, благородных. Каждый слово молвит пусть и твою разгонит грусть. Ну, тогда пиши указ. Что там смотришь? Прям сейчас. Чтобы не было соблазна людям гордость проявлять, я желаю понапрасну ваше время не терять. Вы талантами блесните, слово мудрое скажите, на фестивале Огласим мы ваш указ. Кто же в царстве мутит воду? Кто мешает жить народу в мире, дружбе и покое? Наваждение какое! Мне надоело наблюдать за жизнью мирной. Хочу рассорить я народы всей страны. Придётся мне здесь поработать ювелирно, и заподозрить меня люди не должны. Возьму с собой в помощники коварство, упрямство, ложь и подлость тоже я возьму. Я уничтожу это царство государства. Вся добродетель — это просто ни к чему. Гордыня, я зовусь Гордыня, злобеемна я, и нет другой отныне. Вам скажу отныне, не успокоюсь, пока есть в стране покой. Гордыня, я зовусь Гордыня, злобеемна я, и нет другой отныне. Вам скажу отныне, не успокоюсь, пока есть в стране покой. Разрешите обратиться. Мы объехали страну и доложим потому. Выяснили всё о людях, знаем, кто всё баламутит. Есть серьёзная причина, отчего у вас кручина. Не тяните, говорите. Дверь покрепче там заприте. Доложите, коль известно. Мне же очень интересно. Это злобная гордыня озорует сеть народа. Ведь не зря же говорится, что семей без Что же это за гордыня? Не слыхала я доныне. Чего злюке этой нужно? Чтобы не бывало дружбы, чтоб народы воевали, вы покоя чтоб не знали. Чем её я так обидела? Я в глаза её не видела. Так царица я или нет? Наша мудрая царица. Жить в покое я желаю, потому постановляю миру быть в моей стране, иначе грош цена и мне. Как сказала я, так и будет. Счастливы пусть будут люди. Позовите ко мне срочно министра, дальше с ним будем решать. Рады мы для вас стараться. Отправляйтесь поскорее, у меня уж есть идея. Что, мой друг, у нас проблемы. Не слыхал, чтоб через стену? Что вы, матушка, как можно? Я всегда ведь осторожна. Что же скажешь мне, министр? Экий, матушка, вы быстры, подумать надо бы сперва. Думать будет голова, действовать скорее нужно. Он всё думать, сколько можно? Давай, выкладывай уже своё решение. У меня сомнение есть. Мы злобеевну гордыню можем из страны изгнать. А вдруг она в соседних странах начнёт людей всех бунтовать? Резона в этом для нас нет. Вот такой вот вам ответ. Раз нельзя гордыню эту из страны моей изгнать, может, сможем мы все вместе её перевоспитать? Бестолерантность нам поможет, с любым она поладить сможет. Нужно с ней связаться нам. Напишите, адрес здесь. А злобеевну гордыню нужно тоже пригласить. Без контроля она может беды много натворить. Что ж, приглашение рассылайте, подготовку начинайте. Укажите день и час. что, мол, царица ждёт всех вас. Ну ты понял? Уж иди, с программой завтра приходи. Скоро долгожданный день. Царица ходит, словно тень. Вся ушла в переживания, и в волнение, и в старания. По хозяйству всё хлопочет, чудно всё устроить хочет. Желает, чтобы гости все довольны были бы вполне, чтобы встреча состоялась, чтоб проблемы все решались. Долгожданный день настал, ждёт гостей нарядный зал. Царица на троне восседает, с радушием гостей встречает. Разрешите вам представить тех, кого народ послал, кем приходится вам править, тех, кто к нам пришёл на бал. Фанфары громче пусть звучат, в барабаны застучат. Гостей мы приглашаем к залу, всех представим для начала. Сегодня к нам на фестиваль пришли русские, Белоруссия, цыгане, узбеки, татары, дагестанцы, чеченцы, нанайцы. Сколь народу, и все наши? Конечно, наши. Что тут скажешь? Я об этом и не знала, даже не подозревала. Что ж ты раньше меня в курс не ввёл? Теперь сижу здесь как... Рада приветствовать всех вас. Удивите чем вы нас. О себе нам расскажите и таланты покажите. Мы татары, народ здешний, рядом с этих мест, конечно. Просим мы у вас прощения, начать можно с угощения. Вам чак-чак преподнесём, затем спляшем и споём. Как вкусно! Ну да, талантливый народ у меня в стране живёт. Вот это да! Кто ещё нас позабавит? Кто ещё себя представит? Мы здесь издавна живём, хозяйство здесь своё ведём. Сеем хлеб и землю пашем, а ещё поём и пляшем. А наши мастерицы вам платья шили. Очень нас просили, чтобы вам подарили. Вот это платье атласное и с тесьмой, да красное. Ну, спасибо, угодили. Вы меня принарядили. В шкафу я ей не дам лежать, на праздник стану одевать. Чем ещё нас удивите? Пением, танцем ли сразите? Мы вам спляшем. наша. Слово молвить разрешите? Мы, дагестанцы, тоже ваши. Овец пасём и шерсть стрижём, а затем её продаём. Вяжем варежки, носочки, они в холод нужны очень. Вяжем вовсе не от скуки, вот и вам подарок тоже. Благодарна за подарок, как он мягок и как ярок. А ещё мы вам приготовили танец, называется лезгинка. Просим, просим. Спасибо от души, как танцоры хороши. Мои ноги как на печке. Вот что значит шерсть овечья. Только так ходить не модно. Вы ж царица, не солидно. Понимаешь, много видно. Главное, что мне тепло, а язык твой помело. Ты концерт веди давай, другой номер объявляй. Ой, царица, извините, сказать слово разрешите? Вам подарки дарят все, вот хотелось бы и мне в атмосфере, где есть радость, добавить ароматов малость. Фу, как красиво здесь и сладко. На душе аж стало гадко. Сделаю им всем я пакость, хочу, чтоб все здесь передрались. Что-то странное случилось, в голове всё помутилось, в кулаки зажаты руки, дать, что ли, кому со скуки? Эй, чего ты вдруг? Помни, кто ты, милый друг, ишь боец какой нашёлся. Из чего ты вдруг завёлся? Ба, а в зале что творится? Гордые и злые лица. Что случилось? Почему все дерутся? Не пойму. Вот так фестиваль у нас. Не дал бы кто-нибудь под глаз. Где схорониться мне теперь? Кажется, стучали в дверь. Простите, я мисс Толерантность. Припозднилась, правда, малость. Рейс немного задержали. Я не очень опоздала? Ой, как чувства важны. Есть песня у меня одна, лишь одна сейчас нужна. Эта песня непростая, она людей всех примиряет, учит дружбе, пониманию, уважению, почитанию. Так давайте, запевайте! Я прошу вас, не мешайте, чтоб мелодию услышать, нужно говорить потише. Сердце слушайте своё и услышите её. Мы на свет родились, чтобы радостно жить, чтобы вместе играть, чтобы крепко дружить, чтоб улыбки друг другу дарить и цветы, чтоб исполнились в жизни все наши мечты. Так давайте устроим большой хоровод, пусть все люди земли с нами станут в него. Пусть повсюду звучит этот радостный смех, пусть без слов станет песня понятной для всех. Ой, что со мною происходит? Чувствую, как зло уходит. Захотелось тоже петь. Мне бы так не заболеть. А куда девалась гордость? Чувствую в себе покорность. Ой, быть этого не может. Неужто я добрею тоже? Ой-ой-ой, ну что же это? Сколько радости и света! Неужели дело в песне? С добрым сердцем так чудесно, гордости в нём не осталось. Оно мягким очень стало. Имя прежнее забуду, я теперь Забота буду. Что же по душе мне имя? Добреевна теперь отныне. Как быстро страсти улеглись! Если б не вы, мисс Толерантность, то здесь бы все передрались. Ваши манеры, элегантность сразили всех здесь наповал. Вы прекратить смогли скандал. Я рада, что смогла помочь вам, что все вы дружбу обрели. Теперь я верю, знаю точно, счастливей нет вашей земли. Земля страдает, если люди враждуют, проливают кровь. В стране же вашей мир пусть будет, покой и дружба и любовь. Живите вы одной семьёй, чего же, люди, вам делить? Я счастлива за вас, не скрою, что всех смогла я примирить. Пусть в каждом доброта живёт, пусть будет дружным ваш народ. Зло, что есть в сердце, побеждайте, наружу вырваться не дайте. Оно источник бед и войн, храните сердце от него. Как хорошо, что всё решилось, концом счастливым завершилось. Полевых цветов веночек в утренней росе цветок. Соловья запев, свисточек, сок берёзовый глоток. Тишины послушать волю, по тропинке в лес густой. Поболтать с берёзкой вдоволь про него и про любовь. Матушка земля, белая берёзонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Матушка земля, ой, белая берёзонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Сколько мне ещё годочков у кукушки поспрашать, про любовь свою девичью на ромашке погадать? Ключевой воды студёной в сотах свежего метку, в чистом поле тёмной ночью в небе звёздном утону. Матушка земля, белая берёзонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Матушка земля, ой, белая берёзонька, для меня святая Русь, для других занозонька. ТӀоцебесеб пардаб, гӀандалазул кӀудикӀалида. РекӀелъ чаран бугел чуязде раха, чаркъал бачӀун бугин Дагъистаналде. Чорхолъ яхӀ бугел къватӀире лъугьа, къажар рещтӀун бугин гӀандаллъиялда. ГӀабдулхъадирил магъилъ чуялги риччан, чадирал чӀван руго чӀалда магӀарда. МохӀобги шутлъибги, щулалъиги ккун, квешаб нияталда руго тушбаби. Ассаламу гӀалайкум, сугъулдирил жамагӀат! Байбихьун лъикӀ гурищ? Байбихьи. Тушман рукъалъул кӀалтӀе щун буго. Щибаб дакъикъа къиматаб буго. ГӀандалал рукӀана кидаго эркеналлъун ва эркенлъи цӀунулеллъун. Гьез лъиениги бетӀер къуличӀо, тушманасе жаваб хвалчаца кьуна. Росдал руччабаца гьарулеб буго, жалги жамияб данделъиялде риччазе изну кьеян, жидерги бугила абизе рагӀи. Щиб гьезие жаваб кьелеб? ХӀажалъи гьечӀо, гьаб бертин гуро. Жидерго суркъал цӀалкӀуялъул милацги абун рокъор рукӀайин абе, гьаб буго бихьиназул бакӀ. Риччанте рачӀине гьездаги лъан лъикӀ бугеб хӀал-хӀукму, гьезулги камиларо цӀодораб рагӀи. Изну кье руччабазе, рачӀеян абе, гьездаса жакъа балъгояб жо гьечӀо. Чанги чапхъадулал рачӀана нилъер херал мугӀрузе, амма жакъа нуцӀида цӀал кӀутӀарав тушман цӀакъ къуватав вуго. Надирил боязде рикӀкӀен гьечӀо, гьесул гӀасилъиялда гӀорхъи лъаларо. Сардилъ зодихъ цӀваби лъица рикӀкӀунел, рикӀкӀен къосун буго къажар боязул. Бакъул канлъи кинал накӀкӀаца ссунеб, накӀкӀлъун бетун буго туманкӀазул кӀуй. Щиб гьабилеб нилъеца, гӀандалазул вакилзаби? КӀвелищ нилъеда гьединав тушманасда данде чӀезе? Нилъ лъимал руччабиги рачун рохьазде мугӀруздейищ инел яги хвалчабищ бегӀер гьарилел? Кириго инаро. Ниж гьанир хвела. Тагьмазида гӀажал гьаниб батила. Надирил топхана гӀемерал руго, Агъа-ханасул такъия къолин рацарал руго. Жаваб кьелалде лъикӀун уре, гьудулзаби. Мун хӀинкъун ватани, рокъов чӀезе а. Надирил жаваб нилъер цо буго, беру гьаниса гьев нахъе инаро. Къуядирил жамагӀаталъде тӀадкъана, жал чуял кьолозе хӀадур ругилан МухӀаммад къадиде лъазабизе. ЧӀахъалги нахъе ккун рукӀине гьечӀо. Нижги бихьиназул хьолбохъ рукӀина, нуж хваралъур хвела, гурищ, руччаби? БитӀараб абулеб буго Чараналъ, чияр рогьо хӀехьон ниж рукӀинаро. КӀудияб баркала, гӀандалазул вакилзаби, цӀодораб рагӀухъ, нужееги баркала, руччаби. Амма нужедехун цо гьари буго дир. Нужерго гьоркьоб ккараб дагӀба-къец кверал рачун тӀаса лъугьун тейилан. Нилъ чӀаго рукӀаго чӀеларо къажараз гьаниб галин. Нилъер руччабазда рогьо бихьизегӀан, бихьинаца кьела жидерго рухӀал. Щиб дуе ккараб, ФатӀима? Лъица мун къварид гьаюрай? ЧӀагояб рухӀ нахъа тӀамун гьечӀо. Гьорозда гьоцӀиб бугеб тӀощарида цӀа гъолеб буго. Бокьараб жаниб боцӀи хъвехъулеб буго. Хехлъи гьабе, гӀадамал хвасарани. Бице, дир яс, бице, щиб дуе лъугьараб? Дун данде ягъана, гъоз дир кверал рухьана. Нужедаго рагӀана, гӀадамал, сундухъ ралагьун чӀун ругел дица гьабсагӀат? ГӀедегӀуге, Богъача. Цинги щиб ккараб? Бице, дир яс, бице. Дида мунагь гьечӀо, божа нуж дида, дун яцӀцӀадай йиго. Ниж божула дуда, ПатӀимат, божула киналго. Бице, хадуб щиб ккараб? Дун эбелалъухъ яче. Цоги щал доба ругел, щиб дозул ккараб? Киналго хараби рукӀана, босали, Шамалай, ГӀайшахъатун, Харун. Нуж щай чӀун ругел, гъора гӀадамал хвалил руго, дун эфиралъухъ яче. Бихьинал, гӀели ганчӀал хинлъизаруро, рилълъа дида цадахъ хвалчаби бегӀерал. ГӀолохъаби, цӀодорлъи гьабе, Аллагьас къуват кьеги. Щиб бугеб, Бачу? БатӀие цӀе, бугищ нилъ рохизе жо? Хабар лъикӀаб гьечӀо, МухӀаммадкъади, абулеб буго, Агъа-ханасул къоазарил БугӀаймакида гӀагарлъулеб буго. Дуца щиб абилеб, Бачу? Кибе кумекалъе кагъат хъвараб? ЧӀамалалъе дица кагътал ритӀун руго, ккараб къо борхизе къватӀир лъугьаян. Телекье, гьидалъе гьарун чи ана, нужер чотӀахъаби цӀакъ хӀажат ругин. Яхъсае, Касрекалде, Индириялде ана вакилзаби кумек гьабеян. Кубачи Хъайдахъалде, Нахъа ЦӀоралде хабар битӀун буго тӀад щвайилан. Анкь-ракьалде Хунзахъе битӀарабищ? Сурай-ханасул вас МуртазагӀали живго аман гьарун ана Хунзахъе. Нахъ бакӀалда арал чапар вуссинчӀо, къехьдерил рахъалъа хабар бачӀинчӀо. Хал гьабураб мехалъ хабар лъикӀаб гьечӀо. Щиб бугеб къаралазул хабар? Гьочоса амирил бетӀерлъиялда тӀаса къаразул къокъагӀун буго, 100 рекӀарал ругъжаса гӀадоч боголил какиде щвела. Гьелдасан щайха байбихьичӀеб, балагьараб мехалъ квеша хӀал гьечӀо нилъер. Балагь Дагъистаналъего гӀахьалаб буго. Гулби риун тӀезеги, тункӀал кьвагьизеги, лъималаздаги руччабаздаги малъе. Гьарчазул гохӀ чвахизабила нилъер надирил бутӀрузде. Умумузул цо цӀодораб аби буго: ахӀичӀого рачӀаразе бухӀичӀого кьолилан. Гьел лъицаниги гьани ахӀичӀого, гьаниб батила гьезие гӀажал. Бачу, дол нилъер рачӀарал кумекалъе рагъухъаби машгидал жанир раче. Гьалъул магӀна щиб, ярун рукӀа? ЧӀезе амру гьечӀо. Гьедин буго Агъа-ханасул буйрухъ. Киве вугев, дуе чагӀанищ гьес абураб? ЦӀехӀо инал инс, хӀатта жибго шайтӀангицин биччазе изну гьечӀо. Балагьилинха цо Агъа-хандухъ. Ана гури меца речӀчӀараб гӀака гӀадин, дида цебего халлъана гьел цоцахъ мекъарал ал. Гьабги жакъаразего ккола, щида гӀезе ккурал. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял шагьар. Аллагьас лъикӀаб макьу бихьун вахъизе гьечӀищ, тӀадегӀанал шагьар? Гьа, мачӀи кьего, щиб хабар босун вачӀарав? Щиб мурадгун щварав? Зодив вугев Аллагьасул ракьалда вугев вакил, шагьзабазул шагь. Сах-саламатго вихьиялдаса кӀудияб мурад дир гьечӀо. Дуе гӀумруги гьарун, рала дица Аллагьасе какал. ХӀеризеги цӀакъ лъала шайтӀанасда. ТӀокӀаб мурадго гьечӀебищха? Разияб давлагун, даим реццгун, мун гьаб сапаралдаса тӀадвуссин буго дир мурад, хӀурматияв шагь. Дур гьелъул щаклъищ бугеб? Лъица дуе ихтияр гьабизе ният кьураб? Дуда дун щивали кӀочонищ тарав? ТӀаса лъугьа, шагьзабазул шагь, дур бергьенлъиялда дир щибго щаклъи гьечӀо. Дие абизе бокьун бугоан гьеб къо хехго бихьаги, гьеб мехалъ дуе дуниялго мутӀигӀлъиларищха? Гьедин гьабизе кколеб. Гьадинаб чехьалда хъощизе хӀадурал хӀел-хӀелчагӀи рукӀинчӀан, кинаб чӀамучӀуда бетӀергьан гьабун букӀинаан. Гьа, вахъ тӀаде. Бице, щай вачӀарав? Щибго гуро, дун, дица. Бице, бице, дица изну кьола. Бергьенлъи босигун, Мун гьаниса гӀемераб давлабу тӀадвуссинаха. Цинги. Цинги щиб? Абе, абе, сихӀираб шайтӀан. Рокъове вуссунеб мехалъ, ТӀадегӀанав Шагьасул гурхӀелалдалъун гьаб мугӀрузда гӀураб цогӀан садиги щвелародаян вукӀана. Бихьулищ илбисалъ хьул лъураб жо? Дур пал битӀун ккани, Рашидбек, иншааллагь, гьедин букӀина. Дицаго гъав ккун ячун, дур чода юхьатул жага гӀадай яс. Гьанже а, дихъ ахӀе Агъахан, Жалилхан, ХӀададбек. ГьабсагӀат, гьабсагӀат, бетӀергьан, абадалъун дица дуе как гьабуна. Индиялде квегъарал дир гъалбацӀазе, Дагъистан, гьеб щиб жо, цо махсаро хоч. Афгъанистаналда бидул гъоб тӀурал бахӀарзал рагӀичӀищ гьал гӀандалазда? Дир хъатикъ Турция, малакь Гуржистан, шагьасул чодрони чанги гъараваш. ГъалбацӀалъул сурат бахъараб байрахъ бащадаб дуниял дир чакмабазулъ. Самур гӀоралда тӀад чорхидарав чан багьадур бугищ шагьасул бодулъ, дир магъало кьечӀеб, тала гьабичӀеб, росу хутӀанищ Табасараналда? Дир вац Ибрагьимхан гъолда чӀвана, гъоркьел гӀуцӀана магӀарулас досие, дица гьесул рецӀел гьаниб босила, 100 гӀанкъараб къисас гӀуцӀила. Ассаламу гӀалайкум, ТӀадегӀан Шагь, ахӀул вукӀаравищ? АхӀизан щай чӀез ккол дир ракъучи? Дун вачӀун вукӀана, виччачӀо. Агъаханасул амру бугилан, дой гьесда вукӀизе тӀадкъанищ бугеб? БукӀуна гьесул цо-цо махсаро, ракӀ баларги вукӀун ватила. Гьеб махсаро гуро, дун малъун кӀуди буго, гьесеб хӀехьоларо. КӀочен те, ахӀмакъ махсаро. Лъалищха дица мун ахӀаравали? Дуца бицани лъалаха, ТӀадегӀанав Шагь. Алай, сундул сурат бахъун бугеб дир байрахъалда? ГъалбацӀалъул букӀинарищха? ГъалбацӀаса бергьараб жо дуда рагӀанищ? Киданиги, хӀатта маргьабалъцин рагӀичӀо, ТӀадегӀанав Шагь. Гьалеха, метер гьаб байрахъ, гӀандалазул рукӀниб, Сугъутилил мажгиталъул сиялда тӀад парпатизе бугиланлъицин абуни, мун божулищ? Дуца абуни, божила, ТӀадегӀанав Шагь. Дие бокьани, тӀубар дуниялго как балеб буго гьаб байрахъалъе. Ассаламу гӀалайкум, ТӀадегӀанав Шагь. Шагь сах-салам ватиялдаса дун цӀакъ вохарав вуго, икъбалалъул къо батаги дуе. Рихьулищ, ХӀадарбек, доле цо данде ритӀун руги рахъ-рахъалда рекерахъдал гӀукӀал, дурги цо цӀутӀалзул гохӀалги, хъишлъищ-нехъищин гӀанкӀалги. Рихьула, ТӀадегӀанав Шагь. Щиб доз гьабулеб бугеб? БичӀчӀизе кӀоларо, бетӀерчӀахъаяв. Дуда кин кколеб, Агъахан? Щибха цӀунцӀрабаца гьабилеб, шагьиншагь? Жидеего хасалил мигьир бакӀарулел ратилаха. Дуда кин кколеб, Жалилхан? ТӀадегӀанав Шагьасул гъалбацӀазе тӀадеккун хӀадур гьабулел ругилан ккола. Бищун Жалил, бичин гьакъилаб жаваб Жалилханас кьуна. Гьанже дица цӀехолеб буго, ХӀадарбек, катихъ щвечӀого букӀин гӀукӀабаца щиб гьабулеб? Гьанже бичӀчӀана, ТӀадегӀанав Шагь, катихъ щвечӀого рукӀине картӀахъ рахчула. БитӀараб жаваб, цӀакъ битӀараб. Гьанже дица цӀехола, Агъахан. ЦӀунтӀба чӀараб мехалда гӀанкӀазул щиб кколеб? ЦохӀо хӀули хутӀула, шагьиншагь. Гьаб нухалда хӀулигицин хутӀиларилан ккола. Нахъе тӀун цӀацӀа лъур мехалъ цӀуцӀабазул гохӀдул щиб кколеб, ХӀайдарбек? Рохъдал гъунири сверула, ТӀадегӀанав Шагь. Гьеле, гьединаб хъвай гӀандалзухъе, тӀаде жоялъе, битӀизухъ цо тархъан мучолги, биччан те гьелъул жидецаго магӀна лъазабизе. ЦогӀаги цӀодор чи дова ватани, гьеб гьезда бичӀчӀизе ккола. Гьанже дица нужеда гьабулеб буго амру. РахӀму, гурхӀел абун рагӀи кӀочон теян, гьедин лъазабе рагъухъабаздаги. ТӀадегӀанав Шагь, гьаб щиб батана доба колода бахчун, хӀакъаб жасуслъиялъе витӀун ватила. Ниж рихьарал гьоро витӀагӀана гьав, Кодове щоларого вукӀана, нилъеца рагъи-хералда цӀар лъураб мехалъ, бугоха кӀотараб гӀункӀкӀали накабазда хъущун. Гьа, жасус, щиб мун дова сунтӀулев вукӀарав? Лъица мун витӀарав? Лъицаниги витӀичӀо. Жасусул хӀурмат накабазда чӀунабизе кколеб лъаларищ дуда? Нилъ лъиениги накабазда чӀун ругьунал гьечӀо. Аллагьасе как базеги, иццухъа лъим гьекъезеги, кинида бущараб лъимер беэдизе гурони, нижеца наку гьодоб чӀваларо. Нич тӀагӀин бихьулищ гьасда цебе? Дир шагь дова тӀад вуго, гьесда кинабго бихьулеб батила. ГӀодов чӀа, кӀудияв чи, тӀаса лъугьун рахӀму гӀадамаздаса. Бице, яц, лъица мун витӀарав, щиб гьабизе мун витӀарав? Лъицаниги витӀичӀо, дун дирго кколода вукӀана. Гьедин телин, бице, чан нужер рагъухъан ругел, кӀоледай гьезда гьал дир бахӀарзазда дандчӀезе. Гьале, гьал гъалбацӀазе, гьал рагъухъабазе мутӀигӀлъана бащадаб дуниял. Нуж бахӀарзал гуро, хӀатта рагъухъабицин гуро. Вухьарав чи кьаби бахӀарчилъи гуро. Унщха, рища асул кверал. Гьа, гьанже бицеха, щал ниж кколел дур хӀисабалда? Нужищ, нуж руго хъачагъал, талавурчагӀи, цӀогьал, унго-унго рагъухъабаз руччабазул кӀазалги кколабахъасукӀа гӀучӀи бакӀарула, тӀоще рагӀи-хер бухӀуларо. Нуж руго чӀортокъахьалъул цӀогьал, гьеб дирго беразда бихьараб жо буго. Хъаравулзаби, рахъазул хӀалатаб жо бихьулеб берал, къотӀизул бархьилаб мацӀ. Валлагь, вукӀана дир магӀарулаца бецӀичӀеб налъи толаро.